Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Andes Sur nisqata imarayku paykuna wicharichimunku kanalniman askha videos chaymanta uj video kunan p'unchay qhawarikusun. Chantapis apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku Eliana Cacia, Carla Haber, Víctor Hugo Pérez Rocha, Claudio Antivirus, Gonzalo Sebastián. Chantapis niy munani kay takiy runa Víctor Hugo Pérez Rocha nisqa kashan kay grupo Sumaq Raymi nisqa qhawarirqanchis uj video chay grupomanta. Pay pachillikamun imarayku noqanchis qhawarinchis videonta chayman pachillikamun. Noqa uj jatun saminchayta uj jatun k'apiy makiyta kunan p'unchay apachini paypaj tukuy grupo Sumaq Raymipaj. Ñawpaqman richunku kay takiyninchiswan kay folklore boliviano nisqawan. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Andes Sur porque ellos han subido varios vídeos nuevos a su canal, de las cuales hoy vamos a ver un vídeo. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Eliana Cacia, Carla Haber, Víctor Hugo Pérez Rocha, Claudio Antivirus, Gonzalo Sebastián. También el grupo Sumaj Raimi, que es el integrante y compositor Víctor Hugo Pérez Rocha, agradece el haber compartido el vídeo, el haber visto, ¿no? Porque yo he compartido con ustedes uno de sus vídeos nuevos. Eso agradece, también agradece a todos los que han visto. De esa forma yo un poquito voy compartiendo mi cultura, que ustedes conocen, y él agradece eso. Y yo le doy las gracias, así también les deseo un gran éxito al grupo Sumaj Raymi. Que sigan adelante, que sigan llevando el folclore boliviano, como también el grupo Andes Sur. Hoy vamos a ver la canción Pensando en ti. En quechua, Qampi Yuyakuspa Kani. Eso es lo que quiere decir. Y como siempre lo que yo entienda, siento, piense o todo lo que sepa, entre comillas, voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqta masi suyarispa qhawarispa tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis pichus runa tinkunqa kay videowan chay yachayta hap'ikunqa. Kunan qallarina qhawariyta kay Armin Muñoz, director B. Letra y música, Raúl Zurdo Huanca Molina. Ya empezamos con algo triste, ¿no? Ya la mujer está en el hospital, no sé qué pasará. Veremos más adelante. Noqa nini llaqtamas chay hampi wasipi chay kamapatapi warmi wich'usqa kashan. Ichapis unqusqa ma yachanichu kunan qhawarina, eh? Chayman hina nimusqaykichis kunan qallarina. Pensando en ti. Qampi yuyaspa kani, Andesur presenta. La fe mueve montañas. Y aquí estoy otra vez. Centralistas Santiago. Gracias a ti. Centralistas Santiago debe ser la fraternidad. Gracias a ti, tatita Santiago. Bueno, un santo al que muchos de los de las fraternidades de Bolivia y de otros países también tienen una fe muy grande. ¿Eh? Noqa nini llaqta masis kay qankuna rikushankichis kay tatos tata Santiago nisqata imarayku runa masinchis payman mañakunku imarayku paypi añikunku nisunman, ¿eh? Chayman hina mañakusqan paypis hunt'an. Chayman hinataq kunan kay takiy chay tata Santiagopaq tusuranqanku kay caporalpi, ¿eh? Lo que he dicho, tanto los feligreses que creen en el Santo Santiago van a bailar caporal. Ahora sí. De Andes, Andes Sur. Ahí está la fraternidad, ¿no? ¡Qué alegría! Toda la pasión. Centralistas, Santiago. Sí, señores. Caporal, caporal, caporal. Vamos, con fuerza. Centras. A ver, mis llaqtamasis, que comenten sobre el caporal, sobre las fraternidades. ¿Cuántas fraternidades y cuántas filiales a nivel internacional existen sobre el caporal? Así también todas las danzas tienen sus filiales. Y donde hay un boliviano, está ahí el folclore, su danza. Y al mismo tiempo siguen dando como herencia a sus hijos y a aquellos hijos que han nacido en el extranjero. Es por eso que se baila a nivel internacional muchas danzas de Bolivia. Eso quiero que entiendan. No es que se apropien, sino sus hijos heredan. Sus hijos ya no son bolivianos, sino nacen en otro país extranjero. Y ahí está el dilema que nadie quiere entender. Noqa nini llaqtamas kay qhawarisankichis qankuna tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis kay tusuymanta, kay caporalmanta. Imarayku kay hatun yawar ayllus tiyan tusuykunamanta. Chaymanta tukuy kay pachapi tiyan yawar ayllus, kay caporales, tobas, tinkus, morenada, diablada, tukuy tusuykunasmanta. Chayman hina maypichus uj boliviano tiyan kay extranjeropi tusunku. Chaymantaq wawasninman herenciata hina qonku, yachachinku. Chayman hinataq chay wawasnin tusunku. Wakinkuna ma chayta t'ukunkuchu, wakinkuna nin qhichusawanchis, mana qhichusawanchischu. Noqanchis imaynatachus wawitanchis yachachinchis tusuchiyta kikinta, kay runa masinchis wak suyuspi wawasninkuta yachachinku. Wawasninku manaña bolivianochu, wawasninku extranjerosña, imarayku chay llaqtapi paqarimun kay kawsayman. Chayta mana t'ukunkichischu, kunan uyarina. ¿Cómo poder olvidarte si te llevo aquí dentro? Mi caporal. La letra es dolorosa, pero el ritmo alegre. Es que jamás perdí la fe. Pensando en ti, es que yo he vuelto a renacer. Pensando en ti, volví a la vida otra vez. Pensando en ti, vuelvo a sentir y a renacer. ¿Cómo puedo olvidar a mi centralista Santiago? Eso quiere decir que la mujer que está en la cama tiene una gran fe al Tata Santiago y debe ser integrante de la fraternidad esta. Con esa fe ya se ha recuperado su salud. Eso es lo que entiendo, no lo sé. Ustedes también pueden decir lo que piensan. Noqa nini llaqtamasis kay warmi pichus kay kay hampina wasipi kasan kamapatapi paynin iñikuni sata Tata Santiagoman. Chayman hina Tata Santiago sanuyachiwan. Chayraykus pachillikuni nin. Chayraykus pay tusun Tata Santiago rayku. Ichapis pantasani, ichapis mana. Qankuna nimuychis, kunan t'ukusqaykichis nimuychis, kunan uyarina. Olvidarte jamás, jamás, jamás. Nuevo tiempo de vida, de amarnos incansablemente. Olvidarte jamás, jamás, jamás. El caporal, mi gran pasión, todo mi amor es para ti. Centralista Santiago, aquí estamos otra vez. Centralista Santiago, caporales otra vez. 10 años junto a ti, con pasión. Así nomás, mi Dice 10 años, debe ser 10 años que ella ha bailado por fe y devoción a este santo, ¿no? Tata Santiago. Y al mismo tiempo decir que hay gente que baila desde que son niños hasta envejecer. Eso es lo que heredan, El folclore, la danza, es lo que transmite en otros países los bolivianos a sus hijos. Y al mismo tiempo decir, compartir con ustedes el caporal, porque el caporal con la saya y el tundiqui son diferentes. Eso ustedes mismos lo pueden buscar, esa información en internet. Qankuna llaqtamasi suyarinkichis chunka wata nin, chunka wata ichapis chay warmi tusun iñikusqanrayku kay tata Santiago rayku. Chayman hina noqa nini wakin runas huch'uymanta hasta awichi kanankama tusunku. Imarayku tatasninku yachachinku, tatasninku chayta saqenku chay yachayta, kay folclore, kay tusuyta wiñakunaykichispaq ama qunqanapaq. Hina kay runamasinchis bolivianos wak suyuspi kikillantataq yachachinku. Chayta t'ukurinaykichis tiyan. Chayman hina kunan kay takiy runas takirimunku kay hina k'achituy kay takiyta, Noqanchis kusikunanchispaq. Kunan uyarinallapuni. Caporal, con todo el corazón, a mi centralista Santiago, 10 años junto a ti, pura pasión, arrasando. Ahí se va vistiendo ya la chica que estaba en el hospital, ¿no? Quiero bailar con gran pasión, hoy vuelvo a bailar. Cerca de ti, con todo amor, hoy vuelvo a bailar. Me volví y me volví a enamorar. Si están viendo ustedes, en esta canción se trata de la fe, de la devoción que tienen los bailarines hacia un santo. En cada pueblo, en cada ciudad y en cada país tienen sus fiestas, sus grandes fiestas, como en los pueblitos también tienen sus fiestas. Simplemente que tenemos que disfrutar de lo que estamos viendo. Y luego ya vendrán otras cosas. Nosotros conoceremos lo que es el caporal, cómo es su vestimenta, y aquellos que quieren profundizar más sobre este tema, busquen en Google, que allí hay más información. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawasankichis imaraykuchus kay caporales, kay fraternidad tusunku, kay santurayku. Tukuy suyuspi tiyan llawaraylus llaqtaspi tusullankutaq santusninrayku. Chayman hina hatun raymis tiyan, huch'uy raymis tiyan. Ichapis qankuna llaqtaykichispi kikillantataq tiyan raymis, nimunkichisman. Chayman hina noqanchis qhawarikunanchis tiyan, chayman hina yachachinanchis tiyan, tukuy suyusman kay tusuyninchista, kay folclorinchista riqsinankupaq. Kunan qhawarikunallapuni. ¿Cómo puedo olvidar a mi centralista Santiago? Olvidarte jamás, jamás, jamás. Nuevo tiempo de vida, de amarnos incansablemente. Olvidarte jamás, jamás, jamás. Caporal, mi gran pasión, todo mi amor es para ti. Centralista Santiago, aquí estamos otra vez. Centralista Santiago. La canción también, dirigido al santo y a la fraternidad. Estamos otra vez. Centralista Santiago, caporales otra vez. Pa' que vean, las costumbres ya no son puras, son una mezcla con las costumbres españolas. Eso les digo no para protestar ni para renegar. Nosotros ya no los hemos quedado. Nosotros seguimos difundiendo. Lo importante es preservar lo bueno. Lo malo hay que dejar atrás. Hay que dejar atrás. Hay que evolucionar. Todas las cosas han evolucionado, los móviles, los automóviles, todo, todo en sí. También nosotros tenemos que evolucionar y pensar. ¿De qué nos sirve pelear? ¿De qué nos sirve criticarnos? Vivimos en un solo mundo. Vivamos felices. Noqa nini llaqtaman qhawashankichis kay hatun raymipi. Kay yachaykunas imaynatachus kay tatakura chaypi yakuwan hich'asan. Mana noqanchispatachu chay yachaykunas kay suyu Españamanta. Chaqrukunña noqanchis yachaykunasninchiswan. Chayman hina noqanchis ñawpaqman apanchis. Chayman hinataq nini manaña noqanchis chiqninakunanchischu tiyan imarayku chay yachaykunas noqanchispaqña. Chayman hina kawsakuna thaskirina tiyan ñawpaqman. Imapaq maqanakusun, imapaqpis rimanakusun mana. Noqanchis sumaq kawsay mask'ananchis tiyan. Maqanakusun chay mayman risun uj pachallapi kawsanchis, ¿sí? Kunan qhawarina. Santiago, 10 años junto a ti. Desde Bolivia para el mundo. Andesur. Andesur. Bueno, ahí van a salir seguro los créditos, la locación, los nombres de todos los que han participado en el vídeo. Pensando en ti, letra y música, Raúl Zurdo, Huanca Molina, Caporales, Centralista, Santiago 2, porque ya debe haber el 1. Ahí, Pasantes. Pasantes es la persona que hace la fiesta en honor al santo. Él se encarga de la fiesta, él se encarga de la comida de los bailarines, hasta a veces la ropa, ¿eh? Antiguamente, cuando yo era pequeña, cuando yo bailaba, era así. Nos daban donde quedarnos a dormir, porque nosotros íbamos a Independencia, porque yo vivía en el centro minero, nosotros íbamos a Independencia a bailar. Y el pasante nos daba donde dormir, la comida durante la fiesta, que era 3 o 4 días, hasta una semana. Pues no sé si ahora sigue siendo así. Qankuna llaqtamas yachankichis, no? Huch'uy kaspa pasanteqa quwaq kayku mikhunata, wasita, p'achata, tukuy ima ruwanayku, tusunaykupaq chay kinsa p'unchay raymi kaq. Chaypi tusuq kayku. Kunan mana yachanichus hinachus manachus, ¿sí? Noqa imarayku karqani, kawsakurqani kay Qhoya llaqta kamipi. Riq kayku Independencia llaqtaman tusuq, chaypi hina kaq. Ichapis kunan manaña hinachu. Kunan ñawrinallapuni pichus tusurinku chayman hina qankuna ichapis riqsinkichis chay runasta. ¿Cómo puedo olvidar a mi centralista Santiago? Olvidarte jamás, jamás, jamás. Nuevo tiempo de vida, de amarnos incansablemente. Bueno, ahí hemos terminado de ver el vídeo de Andesur, pensando en ti. Qampi yuyakuspa kani, dice, ¿no? Es una canción muy bonita, al mismo tiempo compartiendo costumbres y tradiciones de Bolivia. Espero que les haya gustado el vídeo. También dejaré el link del canal Andesur para que ustedes vayan a suscribirse, a dar me gusta, a compartir, a comentar, como se dice. También compartan con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando a Andesur. Noqa nini llaqtaman saqesaykichis kay link canalnimanta kay grupo Andesur nisqamanta qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman. Amataq qunqaychischu, munani nispa qunaykichis tiyaqa. Chayman hina yanapasun. Kay kamalla kachun llaqtamasis waq videopi tinkusun.